ezinye izinto uthi ngokuzithethayo kum ndikubone njengomntu ongathethiyo ngokuthethayo. Umzekelo, xa usithi ubani uphakamile, ndive ndibe nalaa ngqondo ethi mna xa usithi abantu baphakamile okanye ujongene nabantu abaphakamileyo, itsho ukuthi wena uhlelela ujongana nabantu. Because ngokokucinga kwam xa umbona umntu uphakamile okanye umbona ngelo hlobo umbona ngalo, uhlelele ntoni wena phantsi? Because uba uphakamile umntu nawe phakama mos. Nasecaweni umzekelo, xa kuphakanywayo awubuzi uba why abantu bephakama, uyaphakama. Senditsho ndizama ukuthi ezinye izinto andizimameli ncam because andikhe nditsho nangesuku elinye mna ndithi emntwini xa ndimbona okanye ngaloo ndlela ndimjonga ngayo ndithi uphakamile. Ndenza ngeli hlobo enza ngalo umntu mna, ndizisokolise. Because laa nto leyana ikwenza uphele uyi-victim ixesha elinintsi, uzibona njengomntu ongathi akaxabisekanga just because wena uzixabisa okwakho. Because into yoba umane usithi abantu baphakamile, uhleleleni wena phantsi? In fact ezinye izinto mna ndizimameli ncam because andizutshintsha i-behavior yomnye umntu okanye umntu akazukwenza ngehlobo endifuna ngalo ngenxa yoba kaloku ufune ndithi yena laa mntu lwana akaphakamanga. Laa mntu unendlela yakhe yokuphila nendlela yakhe yokwenza izinto, nam ndinendlela yam yokuphila nendlela yam yokwenza izinto. Ngoku andizuhambe ndikhangela abantu abaphakamileyo okanye abangaphakamanga. Yenza le nto umntu ayenzayo, if awukwazi uyenza bhekela kuyo, sukuzisokolisa. Ayohlukanga ncam kule nto iyawuzathi umntu kum athi, wena bubele uzenza ngcono. Uyabona umntu xa kesithi ndizenza ngcono ndive ndiqonde ndiva kabuhlungu because xa usithi ndizenza ngcono usayimosha yonke le nto. Andizenzi ngcono, zange nangemini enye ndizenze ngcono, kahle kahle ndingcono. Le yokuthi ndizenza ngcono andiyiva kakuhle, ndingcono. Eyoba wena ungaziboni ungcono senditsho suyizisa kum okanye uyikhabele kum loo nto leyo. Wena uzibona ungcono, sufuna nam ndingaziboni ndingcono. Sowuthi ndizenza ngcono, wenza imisteyiki wale nto ubuthi ndizenza ngcono. Andizenzi ngcono mna, ndingcono. Eyoba andikho ngcono ngale ndlela ufuna ndibe ngcono ngayo yeyakho leyo, nawe yenza ngeyakho indlela. Ndizama ukuthi ezinye izinto ungase xa uzithetha uzicingisisise because uhamba ubhleyimana nabantu, uye ujonge isiqu sakho wena nangendlela eyenza ngayo izinto wena. Shap.